Kito caknyo dak pacak make kekerasan lagi, At. Jadi cak mano, Bang? Pake ilmu pengasih, ke dukun kito. Kamu nak dukun? Iyo. Cuman aku be dulu. Kau dak usah lah. Ngapo dak usah? Soalnyo mahal dukun tu. Kagek kalau aku lah sukses, baru kau nyusul, eh. Aku ke dukun dulu, eh. Pak. Aku minta ilmu pengasih, Pak. Gampang. Ngomong kotor. Gampang. Ke belakang. Woi, Bang, yang mano gambar saya tu? Dak apo-apo, At. Dingin, At. Yang penting dapat ilmu pengasih, At. Oh, sudah, Bang. Nah, kito tes ke budak itu. Laju, Bang. Kau tunggu dulu sini, ya. Oke, Bang. Apo, Kak? Dek, minta duit, Dek. Tolong aku. Idak makan aku, Dek. Bang, apo dio pengasih itu? Pengemis itu. Untung agak melok dukun.